New York. Volé à des Indiens confiants par de fourbes néerlandais. Pris aux néerlandais légalistes par des Britanniques belliqueux, pour qu'ensuite les colons révolutionnaires viennent l'arracher à de paisibles Britanniques. Ces arbres ont été brûlés des décennies plus tôt, ces collines nivelées, ces étangs asséchés et remblayés, tandis que ces sources cristallines emprisonnées sous terre déversaient leurs eaux pures directement dans les égouts. En étendant ses tentacules de béton depuis l'île originelle, la ville est devenue une mégalopole dont 4 de ses 5 arrondissements englobent la moitié d'une île de plus de 160 km de long, en engloutissant au passage une autre pour s'étirer ensuite jusqu'à l'Hudson River. L'arrondissement restant, historiquement le premier de tous, Manhattan, est un bloc de granit primordial et de roches métamorphiques entouré de tous côtés par l'eau. Tapis telle une araignée de pierre et d'acier au milieu de sa toile de ponts, de tunnels, de métros, de câbles et de ferries. Incapable de s'étendre vers l'extérieur, Manhattan s'est développé en hauteur, en se nourrissant de sa propre chair, les vieux bâtiments étant détruits pour être remplacés par de nouveaux. Elle se dresse toujours plus haut, même si cela semble ne jamais suffire, comme s'il n'y avait aucune limite au nombre d'habitants décidés à venir s'y entasser. Ils s'y pressent depuis l'extérieur pour y élever leurs enfants, qui eux-mêmes y fonderont une famille, qui elle-même, jusqu'à faire de cette cité la plus peuplée de l'histoire du monde. En cette chaude journée d'août 1999, 35 millions de personnes vivent dans la cité de New York, à quelques milliers près. Soleil vert, Harry Harrison.